Nihang Karbi Baptist Association mati thihek pen NKBA Koilamati Mission Sub Center angkang Koilamati Baptist Mondoli pen Weslyna Teronpi Hoton Bible Institute along pen Bachelor of Theology mati B.th angdeng Charlie Dunsi Mesen pen chepa undullo. Weslyna Teronpi B.th pen ke pajang redera jok Koilamati Havar SCB Lawrence Teron pen nang thoiti mung pia tumpen pathe pading ponsi lopa Charlie ponlo. Weslyna Teronpi B.th pen setami ka Charlie ahin ke thek serabang pia potsi HS angdeng anabangki chepa undunlo. Bangsopi Weslyna Teronpi aning ki hanglake theology ke Charlie aphan ake manga tengpen Mondoli lapen alanglitum hemtunisi che dunsi NKBA mission manja along an B.th pa Charlie dunthulo. Weslyna Teronpi B.th angdeng ningkan ke thom an ke Charlie chepa dukponsi patang det penapi puthot pini Koilamati Baptist Church Mondoli along arna makam do an ka chiklem ponthu pamiji aphanpura aruni phai clear ni Mondoli pen deng ponthulo. Bangso hot ka chethan pon atengki nili B.th penta kopai ka vedet nangjia banglo. Setami nili pisaratum akirap thepiga jok nili lapuson akirap lapen kaching hon thega joklo. Alangli tumle nangrap re posonte piniar ni lapusona bangki manlong le dejia potlo. Lasi nili pisar atuma phan nili hin pen kachoro pajer pon lopusi Weslyna Teronpi pen ningje pon. Nili ke Charlie dam abangke akirap abangke isi bangke Mondoli tumpen akirap abangke isi recommendation pen ang charap dunlo kami financially lan full sponsor phan kini phan kachirap ave setami alang tumabang nili financial don dunsi nili hadak Charlie dunlo ngolaten ke Charlie financially full support abang nili kapre Mondoli along pen apena hemtu na tumalong pen si ke Charlie ako da course ki ena ko da phan financially bang nang support setami special thanks ke thang Mondoli phana ke ro pilo lang itum phan nagi support dun bom pena pola pena ko special thanks bang ke nitum hem tum han ake ro paper pilo lang itum tani yun anben da nagi charap dun dolo na pen ako special thanks ke la ni phan sponsor nagi pidu kapre Mondoli pen na pen hem dun ben samin nagi charap dun do Charlie sekalong Charlie along bang ke kasik sa Uli kudam pulo tante lagi bomo pen usana thalsi financial ta isi aga 6 do thi nikan isi along pen B.th course ke 39,000 kili do lasi nikan thoman pulo tante kila kibros nang thi ulasi financially isi agi sung do dam mola pen ako isi agi sung bangke ke Charlie do na phan mane kichpa buji don je phan a course satami bachelor course pena posi सबसे किथे गंदे के चीनी गंदे लहाय a struggle samini do lo kitchen News report KTV News.